cierta edad el corazón cambia despacio. Ya no corre detrás de cualquier emoción. Aprende que el amor no siempre hace ruido, a veces solo llega y se queda en silencio alrededor. Después de tantas despedidas y tormentas, después de inviernos difíciles de olvidar, dejé de buscar historias perfectas. Solo quería alguien con quien descansar. Y entonces apareciste una noche cualquiera, en aquel pequeño café junto al mar. La lluvia golpeaba suave las ventanas y tus ojos parecían cansados también de esperar. Hablamos durante horas sin darnos cuenta, como hacen las almas que se reconocen al mirar. Y por primera vez en muchos años el silencio dejó de pesar, porque el amor ya no es aquella locura que incendia la ciudad y luego se va. Ahora es alguien esperándote despierto cuando vuelves cansado de luchar. Es manejar de noche junto a la costa y sentir tranquilidad al escuchar respirar. Es un café caliente entre las manos y dos corazones aprendiendo a sanar. Tal vez eso sea amar de verdad. Recuerdo cómo reías bajo la lluvia, caminando despacio por el bulevar. Tus dedos fríos escondidos en mis bolsillos, como si siempre hubieran pertenecido a ese lugar. A veces no hablábamos de grandes cosas, solo del miedo de envejecer solos quizás, de lo rápido que huyeron los años y de cuánto cuesta volver a empezar. Pero contigo todo parecía más simple, como las canciones antiguas frente al mar, esas que no necesitan gritar demasiado para quedarse viviendo en el alma. Qué extraño descubrir después de tanto tiempo que el amor más profundo llega con calma, no como incendio devorando la noche, sino como lluvia tranquila curando el alma. Y entendí mirándote aquella madrugada mientras la ciudad comenzaba a dormir. El verdadero amor no siempre salva del dolor, pero hace más hermoso vivir, porque ahora el amor es la paz de tu mirada, las luces amarillas temblando en el cristal, la lluvia cayendo lenta sobre el puerto y tus manos buscando las mías. Al manejar es escuchar canciones antiguas contigo mientras el océano respira en la oscuridad y sentir que después de tantos inviernos la vida todavía puede empezar. Tal vez ya no seamos jóvenes, tal vez el tiempo nos cambió la voz, pero aún quedan noches hermosas en el mundo para quienes no dejaron de creer en el amor. Sonaba música vieja en aquel restaurante, la ciudad brillaba detrás del cristal. Yo hablaba con amigos fingiendo estar bien, como alguien que ya aprendió a olvidar. Entonces escuché tu risa a lo lejos
y el tiempo se quebró dentro de mí. Giré lentamente con miedo en los ojos y ahí estabas, tan imposible como al partir. Tenías algunas sombras en la mirada y el cansancio dulce de quien mucho vivió, pero seguías teniendo la misma manera de destruir mi corazón. Qué extraño volver a encontrarte después de tantos inviernos sin hablar. Dos personas llenas de pasado, sentadas frente al mismo lugar. Y cuando sonó tu nombre entre la gente, volvieron las noches junto al bulevar. Tus manos frías buscando las mías y aquella promesa frente al mar. Recordé la lluvia cayendo en tu cabello, los besos robados al amanecer, y entendí que hay recuerdos eternos que ni la vida consigue vencer. Porque aún después de tantos años hay amores que siguen respirando bajo la piel. Hablamos despacio, cuidando las frases, como quien toca un cristal a punto de romper. Tú dijiste la vida no fue como soñamos, y yo bajé la mirada sin responder. Contaste que a veces vuelves al puerto donde solíamos ver caer el sol. Yo casi dije cuánto te había extrañado, pero el silencio habló por los dos. Afuera la noche mojaba las calles y dentro del bar dolía el ayer. Porque hay personas que uno nunca deja aunque aprenda a perder. Qué injusto encontrarnos cuando ya es tarde, cuando la vida eligió otro final. Porque si el amor dependiera del alma, nunca te habría dejado marchar. Aún recuerdo aquella última noche, tú llorando junto a la estación, mientras el tren se llevaba despacio la mitad de mi corazón. Luego te levantaste mirando el reloj, como quien sabe que debe partir, y por un segundo quise detenerte, como no pude hacerlo al verte ir. Pero solo sonreímos con tristeza, dos extraños cansados de fingir. Tú caminaste perdiéndote en la lluvia y yo me quedé aprendiendo a sobrevivir. Desde entonces cada vez que escucho tu nombre, la ciudad vuelve a doler dentro de mí, como una vieja canción de invierno que nunca termina de morir. La lluvia caía despacio sobre la ciudad, como cae el tiempo sobre la piel. Las luces amarillas temblaban en el vidrio y el mar parecía cansado también. Entré al pequeño café junto al puerto,
donde hace años solíamos hablar, cuando creíamos que amar era incendiarse y no simplemente aprender a acompañar. El mismo piano sonaba en el fondo, la misma tristeza flotando en el lugar, y por un instante sentí que la juventud regresaba silenciosa para mirar. Qué lejos quedaron aquellas noches donde el corazón quería correr. Ahora solo busco algo sencillo, una voz tranquila al amanecer. Porque nosotros fuimos lluvia y carretera, dos jóvenes huyendo de la realidad. Besos robados bajo luces amarillas y promesas demasiado grandes para la edad. Fuimos humo de café, canciones lentas y el océano escuchándonos soñar. Creíamos que el amor era para siempre, sin saber cuánto pesa el tiempo al pasar. Y aún así, qué hermoso fue coincidir. Hace poco volví a encontrarte por azar, sentada sola, mirando el bulevar. Había serenidad en tus ojos cansados, esa calma que solo dejan los años y el mar. Hablamos de cosas pequeñas y simples, del miedo de envejecer sin alguien al lado. Tú dijiste, sonriendo muy despacio, ahora entiendo lo que realmente importa. Ya no querías noches llenas de locura, ni promesas imposibles de cumplir. Solo alguien que supiera quedarse en silencio cuando la vida comenzara a doler. Aquí entonces comprendí algo aquella noche: el amor cambia con el tiempo también. A los 20 quiere incendiar el mundo, después solo quiere un lugar donde descansar bien. Y aunque nosotros llegamos demasiado tarde para volver a empezar otra vez, hubo algo profundamente hermoso en mirarnos y comprender. Porque nosotros fuimos la ciudad bajo la lluvia, las madrugadas conduciendo frente al mar, la juventud ardiendo entre canciones antiguas y dos almas aprendiendo a no olvidar. Fuimos el recuerdo más bello de una época que jamás volverá a regresar, pero también esta nostalgia tranquila que ya no necesita llorar. Ahora cuando manejo solo por la costa y la noche comienza lentamente a caer, ya no siento aquella tristeza desesperada, solo una ternura imposible de perder. Como esas canciones que escuchan los adultos, con una sonrisa rota y calma en la piel. Porque ciertos amores no terminan nunca, solo aprenden a convertirse en silencio también. Octubre cayó sobre la ciudad vacía, las hojas bailaban junto al andén. Yo había aprendido a vivir con tu ausencia, o al menos eso quería creer. El reloj marcaba las 6:40 y la lluvia empezaba a descender. Entonces te vi bajando del tren lentamente, como un recuerdo negándose a despertar.
desaparecer. Llevabas el mismo silencio en los ojos, esa tristeza difícil de explicar, la clase de herida que deja el destino cuando obliga a dos almas a soltar. Nos quedamos inmóviles unos segundos, como si el tiempo dejara de correr, porque hay personas que uno sigue amando aunque la vida diga que ya fue. Y de pronto volvieron todas las noches, las canciones sonando en tu habitación, tu cabeza dormida sobre mi pecho, mientras afuera temblaba la estación. Recordé tus manos buscando las mías, el olor a café al amanecer, y aquella promesa tan frágil y eterna de jamás dejarnos caer. Pero el amor no siempre alcanza cuando el destino aprende a romper. Caminamos despacio bajo la lluvia, hablando de vidas que no vimos crecer. Tú dijiste sonriendo, pareces cansado, y yo pensé cuánto te extrañé. Entramos al bar donde íbamos antes, la misma mesa seguía al fondo del lugar, incluso el viejo pianista seguía tocando esa canción que te hacía llorar. Entonces comprendí lo cruel del tiempo, puede alejarnos pero no cambiar la forma en que ciertas personas aprenden para siempre a habitar. Qué difícil mirar a quien aún amas y tener que hablar como alguien más, fingiendo que el corazón no recuerda todo lo que nunca dejó atrás. Tú bajaste los ojos diciendo despacio, tal vez llegamos tarde otra vez, y en esa frase murió lentamente lo poco que quedaba por volver. Luego el último tren cruzó la noche y el frío comenzó a llenar la estación. Tú abrazaste tu abrigo entre las sombras, yo escondí las lágrimas en la voz. Nos despedimos sin decir te quiero, porque el amor a veces no puede salvar a dos personas que se siguen amando pero ya no saben cómo regresar. Y mientras el tren desaparecía en la niebla, sentí algo romperse dentro de mí, como esas viejas canciones de octubre que nunca dejan de hacerte sentir. Hay noches donde la ciudad parece recordar todo lo que nosotros intentamos olvidar. La lluvia cayendo sobre las avenidas vacías y el mar respirando en la oscuridad. Manejo despacio junto al malecón, con la radio sonando casi sin voz, y cada canción vieja trae de regreso alguna parte perdida de nosotros dos. Recuerdo aquel café cerca del puerto, las ventanas cubiertas de humedad, tú escribiendo sueños sobre servilletas y yo mirándote como quien mira eternidad. Éramos jóvenes llenos de ruido, pensábamos que amar era no descansar, sin entender que el tiempo vuelve suaves incluso las heridas
necesitamos impresionar, solo buscamos a alguien que comprenda el valor inmenso de quedarse y escuchar. Porque nosotros fuimos luces encendidas en la lluvia, dos corazones aprendiendo a respirar, conversaciones que duraban hasta el alba y silencios que también sabían amar. Fuimos carreteras mojadas frente al océano, canciones antiguas sonando en el coche al manejar, tus manos dormidas sobre las mías y el mundo alejándose detrás. Qué triste, qué hermoso es recordar todo aquello que no pudo durar. Hace unos meses volví a encontrarte, sentada sola en aquel viejo bar. El tiempo dejó invierno en nuestro rostro, pero también una extraña tranquilidad. Tú sonreíste como sonríen los adultos que aprendieron demasiado del dolor, y por primera vez no vi nostalgia desesperada, sino una forma más serena de amor. Hablamos de hijos, de ciudades lejanas, de lo rápido que huyó la juventud, y mientras afuera la lluvia golpeaba las ventanas, comprendí cuánto significaste tú. Tal vez nunca estuvimos destinados a caminar la vida hasta el final, pero hay personas que llegan para siempre, aunque no se queden jamás. Porque algunos amores no regresan, ni necesitan regresar, viven tranquilos dentro de uno, como el sonido lejano del mar. Nosotros fuimos la ciudad después de la lluvia, las luces amarillas reflejadas en el cristal, el humo del café mezclándose con el silencio, y dos almas demasiado jóvenes para entender la realidad. Fuimos noches enteras huyendo del tiempo, sin saber que el tiempo iba a ganar, pero también fuimos algo verdaderamente hermoso que ni los años pudieron apagar. Ahora cuando la madrugada cae sobre el puerto y el océano comienza lentamente a cantar, todavía siento que alguna parte de nosotros sigue sentada en aquel café, mirando la ciudad, como esas canciones que envejecen contigo y se vuelven más hermosas al recordar. La ciudad encendió sus luces tras la lluvia, y aquel viejo café cambia hasta de color. Me senté en silencio escuchando nuestra canción, y tu perfume volvió con el humo y el alcohol. La gente pasa como si nada doliera, pero yo sigo atrapado en aquel verano azul. Una guitarra llora desde un balcón lejano, y tus ojos aún viven bajo esta luz. Juramos no alejarnos jamás, aunque el tiempo cambiará todo alrededor, pero el tiempo nunca tuvo piedad con los que amaron de verdad. ¿Dónde estarás esta noche, amor mío? Aún
besar. Mis amigos dicen que debo enamorarme, pero nadie reemplaza una mirada así. Todas las conversaciones suenan tan vacías. Nadie entiende el silencio dentro de mí. Algunas noches la lluvia golpea mi ventana y siento mi juventud desaparecer. Solo quedan cigarrillos y café frío y recuerdos que no quieren envejecer. Si algún día vuelves a esta vieja ciudad, pasa por el café bajo aquella luz dorada. Tal vez yo siga sentado en el mismo rincón, fingiendo que aún no te he olvidado. La ciudad sigue viva después de tantos años y el mar todavía canta nuestra canción. Finalmente entendí lo que más duele en la vida, es amar a alguien después de decir adiós. Hay personas que pasan una vez por tu vida y dejan el corazón latiendo para siempre. La noche caía lenta sobre la ciudad mojada. Las luces amarillas temblaban frente al mar. Entraste al café quitándote la lluvia del cabello y el tiempo pareció dejar de caminar. Tus ojos tenían el cansancio hermoso de quien ha vivido demasiado para su edad, pero aún guardaban aquella luz tranquila que alguna vez me enseñó a respirar. Y tus labios, Dios mío, tus labios seguían teniendo la misma forma peligrosa de callar, como si escondieran todos los inviernos que nunca nos atrevimos a contar. Hay miradas que envejecen contigo y besos que jamás saben partir, aunque pasen los años y otras manos intenten ocupar el lugar donde aprendiste a sentir. Porque tus ojos siempre tuvieron algo del océano, tristes, profundos, imposibles de olvidar, como la lluvia cayendo sobre la avenida cuando manejábamos sin rumbo frente al mar. Y tus labios sabían a noches eternas, a café, humo y juventud, a canciones antiguas sonando despacio mientras el mundo desaparecía detrás de tu luz. Qué difícil es olvidar la forma exacta en que alguien te miró con amor. Recuerdo aquella madrugada de invierno, tú dormida junto a la ventana del automóvil, las luces del puerto entrando sobre tu rostro y el silencio abrazándonos suavemente allí. Yo observaba tus labios entreabiertos como quien contempla algo que va a perder, porque incluso en los días más felices el corazón presiente lo que no quiere entender. Después llegaron los años inevitables, la
todo lo demás. Hace poco volví a encontrarte por azar, sentada sola mirando la lluvia caer. Y cuando levantaste los ojos hacia mí, sentí nuevamente a la juventud volver. No fueron las palabras lo que más dolió, ni siquiera saber que ya no ibas a regresar. Fue descubrir que todavía mi alma seguía temblando al mirar tu boca y tu forma de callar. Porque tus ojos siguen viviendo en mis noches como faroles encendidos sobre el bulevar, y tus labios todavía aparecen en silencio cada vez que la ciudad comienza a llover junto al mar. Hay personas que uno nunca abandona, aunque aprenda a dejarlas marchar, porque ciertos besos permanecen intactos en la parte más triste de la memoria y del amar. Y ahora cuando manejo solo por la costa, mientras la radio canta nuestra canción, todavía siento tus ojos mirándome despacio y tus labios pronunciando mi nombre con amor. Esta ciudad ya no corre como antes. Las noches parecen cansadas también. El viejo café sigue oliendo a lluvia y a canciones que nadie volvió a entender. Anoche me senté junto a la ventana donde tú solías mirar el bulevar, mientras el humo subía lentamente como los años sobre nuestra edad. Afuera el mar golpeaba las sombras, igual que hace 20 inviernos atrás, cuando éramos dos jóvenes soñando sin saber cuánto duele recordar. Qué silenciosa se vuelve la vida después de aprender a perder. Uno sigue hablando con la gente, pero ciertas partes ya no vuelven a nacer. Porque hay recuerdos que envejecen contigo, como fotografías guardadas en un cajón, pequeñas heridas llenas de belleza que aún saben pronunciar tu voz. Y aunque el tiempo cambió nuestras manos y la juventud desapareció, hay noches donde sigo sintiendo que todavía respiras dentro de mi corazón, como una canción lejana bajo la lluvia que nunca terminó del todo entre los dos. Recuerdo el sonido de tus tacones sobre las calles mojadas de abril, tus dedos rodeando lentamente la taza mientras me hablabas del futuro junto a mí. A veces callábamos mirando la avenida sin necesidad de explicar nada más, porque el amor también vive en los silencios y en todo lo que uno no se atreve a nombrar. Éramos tan frágiles frente al tiempo y tan valientes para imaginar que la vida sería siempre aquella mesa bajo luces amarillas junto al mar. Luego llegaron los años inevitables, las despedidas, el miedo y la realidad, y lentamente nos fuimos perdiendo sin dejar de pertenecernos de verdad.
Qué triste es mirar hacia el pasado y descubrir tanta felicidad en cosas pequeñas que uno no entendía, hasta que ya no pudieron regresar. Ahora manejo despacio por la costa mientras la lluvia vuelve a comenzar, las luces reflejándose en el vidrio como recuerdos negándose a marchar. Y comprendo que hay nostalgias hermosas que no vinieron para destruir, sino para recordarnos suavemente que alguna vez fuimos inmensamente felices. Aunque hoy solo quede el ruido del silencio y el mar hablando solo de ti, sigues viviendo en la parte más tranquila y más triste de mí. Después de la medianoche, la ciudad cambia de rostro. Las calles parecen hablar de nosotros dos. La lluvia resbala lenta sobre los semáforos y el mar se oye a lo lejos como una vieja canción. Manejo sin rumbo siguiendo la costa, con las ventanas cubiertas de humedad. La radio reproduce aquellas melodías que escuchábamos cuando aún sabíamos soñar. Y de pronto regreso a aquel invierno, tú riendo dentro de aquel pequeño café, las luces amarillas cayendo en tu cabello y mis manos temblando al tocar tu piel. Éramos jóvenes absurdamente eternos, creíamos que el amor podía salvar todo aquello que la vida rompe cuando empieza el tiempo a pasar. Nosotros fuimos humo y carretera, besos robados frente al mar, conversaciones que duraban toda la noche y promesas imposibles de olvidar. Fuimos dos corazones iluminando la lluvia mientras la ciudad dormía alrededor. Y aunque hoy solo quede el eco de esos días, todavía duele recordar tu voz, porque hay recuerdos que nunca descansan, viven despiertos dentro del dolor. Recuerdo aquel viejo coche detenido bajo los faroles del bulevar, tú dibujando corazones en el vidrio mientras sonaba música triste en la oscuridad. Decías que querías escapar conmigo, comprar una casa pequeña junto al mar, donde las noches olieran a café y sal y el mundo no pudiera encontrarnos jamás. Qué lejos quedó nuestra juventud, qué rápido aprendimos a perder. Ahora solo quedan calles vacías y canciones que no dejan de volver. A veces pienso que aún sigues conmigo, sentada en silencio mirando la ciudad, como aquellas noches donde no hacía falta hablar, porque el amor sabía respirar. Pero el tiempo pasó sobre nosotros como lluvia cayendo sobre el cristal, dejando apenas luces borrosas y un corazón cansado de extrañar. Después de la medianoche todo regresa, tu perfume, la lluvia y el viejo café, las avenidas mojadas reflejando recuerdos que jamás aprendí a perder. Y aunque la vida siguió separando caminos,
tiempo no consiguió apagar. Esta noche volví al puerto de siempre, donde el viento sabía tu nombre y el mío. Las olas golpeaban despacio las piedras, como si también recordaran lo vivido. La vieja terraza sigue abierta esta tarde y aún conservan la mesa frente al mar, aquella donde tú apoyabas la cabeza, mientras yo inventaba formas de quedarme un poco más. Pedí el mismo vino que tanto te gustaba y una canción comenzó a sonar. Entonces entendí que hay heridas antiguas que nunca aprenden a cerrar, porque el tiempo no borra ciertas noches, ni el perfume que dejó un gran amor. Hay recuerdos que envejecen con uno y viven escondidos en la voz. Y te vi entrar después de tantos años, más hermosa y más triste que ayer. Tus ojos llevaban el cansancio del mundo y el mío las ganas de volver. Nos abrazamos como dos desconocidos, fingiendo que todo estaba bien, pero en medio del silencio comprendimos que todavía dolía perder. Hablaste de hijos, de ciudades lejanas, de inviernos que aprendiste a soportar. Yo hablé poco porque hay nostalgias profundas que no saben cómo conversar. A veces sonreías mirando la ventana, igual que en nuestra juventud, y por momentos juraría que el destino iba a devolverme tu luz. Pero la vida siguió construyendo distancia sobre aquello que no pudo ser. Los corazones llegando demasiado tarde a un amor que no supo envejecer. Qué difícil mirar a quien aún amas y saber que ya no puedes luchar, porque hay promesas hechas en otro tiempo que ni el alma puede traicionar. Tú tomaste mi mano unos segundos, como quien se despide del mar, y en ese pequeño gesto entendí que hay adioses que nunca dejan de empezar. Luego la noche apagó lentamente el puerto y el frío comenzó a descender. Tú caminaste perdiéndote entre la niebla, sin atreverte una vez más a volver. Yo me quedé mirando la silla vacía, con el corazón cansado de esperar, mientras sonaba aquella vieja melodía que escuchábamos besándonos frente al mar. Y comprendí entre lágrimas y humo que algunas historias no terminan jamás, porque aunque la vida separe dos caminos, hay amores que nunca dejan de regresar. La avenida brillaba después de la lluvia, los taxis cruzaban la noche sin mirar, y yo manejaba
despacio entre recuerdos, como alguien que no quiere llegar. Entonces vi encendido aquel viejo café donde pasábamos horas viendo amanecer, el mismo humo flotando en las ventanas y la misma canción difícil de entender. Entré buscando refugio del invierno, pero terminé refugiándome en tu voz, porque incluso después de tantos años, todo en ese lugar hablaba de nosotros dos. La mesa del rincón seguía vacía, como esperando nuestro regreso otra vez. Y el corazón comenzó a dolerme despacio, igual que aquella noche que te dejé partir. Qué cruel se vuelve la memoria cuando la ciudad empieza a llover. Cada calle te devuelve un nombre que uno juró desaparecer. Nosotros fuimos jóvenes bajo luces amarillas, el mar cantando cerca del bulevar, cigarrillos consumiéndose en la madrugada y dos almas demasiado llenas de soñar. Fuimos noches enteras hablando del futuro, como si el tiempo nunca fuera a pasar. Tú diciendo quédate conmigo para siempre, y yo creyendo que podía cumplirlo de verdad. Pero la vida cambia incluso a quienes se aman, y eso es lo más triste de recordar. Recuerdo tus ojos reflejados en la lluvia, tus manos frías escondidas en mi abrigo, la radio tocando canciones antiguas mientras huíamos sin rumbo por la ciudad dormida. A veces estacionábamos frente al océano solo para escuchar el silencio del mar, tú apoyada en mi pecho diciendo despacio, prométeme que nunca me vas a olvidar. Y míranos ahora, convertidos en extraños que aún saben amar. Dos personas viviendo otras vidas, pero incapaces de dejar el pasado atrás. Anoche el camarero me reconoció al entrar y preguntó por ti. Sin pensar yo sonreí fingiendo tranquilidad, mientras algo volvía a romperse por dentro una vez más. Entonces comprendí que hay lugares malditos donde el corazón nunca logra escapar, porque guardan intacta la versión más hermosa de quienes fuimos antes de cambiar. Nosotros fuimos la lluvia sobre la avenida, luces doradas temblando en el cristal, dos jóvenes abrazando la madrugada, mientras el mundo aprendía a girar. Y aunque hoy solo quede este último café abierto entre calles cansadas de esperar, cada vez que la noche huele a invierno, vuelvo a sentirte respirar. Como esas canciones viejas que nunca envejecen, aunque envejezca la ciudad. Como el amor que sigue viviendo en silencio, mucho después del último adiós. A cierta edad el corazón cambia despacio,
ya no corre detrás de cualquier emoción. Aprende que el amor no siempre hace ruido, a veces solo llega y se queda en silencio alrededor. Después de tantas despedidas y tormentas, después de inviernos difíciles de olvidar, dejé de buscar historias perfectas, solo quería alguien con quien descansar. Y entonces apareciste una noche cualquiera, en aquel pequeño café junto al mar. La lluvia golpeaba suave las ventanas y tus ojos parecían cansados también de esperar. Hablamos durante horas sin darnos cuenta, cómo hacen las almas que se reconocen al mirar. Y por primera vez en muchos años el silencio dejó de pesar, porque el amor ya no es aquella locura que incendia la ciudad y luego se va. Ahora es alguien esperándote despierto cuando vuelves cansado de luchar. Es manejar de noche junto a la costa y sentir tranquilidad al escuchar respirar. Es un café caliente entre las manos y dos corazones aprendiendo a sanar. Tal vez eso sea amar de verdad. Recuerdo cómo reías bajo la lluvia, caminando despacio por el bulevar. Tus dedos fríos escondidos en mis bolsillos, como si siempre hubieran pertenecido a ese lugar. A veces no hablábamos de grandes cosas, solo del miedo de envejecer solos quizás, de lo rápido que huyeron los años y de cuánto cuesta volver a empezar. Pero contigo todo parecía más simple, como las canciones antiguas frente al mar, esas que no necesitan gritar demasiado para quedarse viviendo en el alma. Qué extraño descubrir después de tanto tiempo que el amor más profundo llega con calma, no como incendio devorando la noche, sino como lluvia tranquila curando el alma. Y entendí mirándote aquella madrugada mientras la ciudad comenzaba a dormir. El verdadero amor no siempre salva del dolor, pero hace más hermoso vivir, porque ahora el amor es la paz de tu mirada, las luces amarillas temblando en el cristal, la lluvia cayendo lenta sobre el puerto y tus manos buscando las mías. Al manejar es escuchar canciones antiguas contigo mientras el océano respira en la oscuridad y sentir que después de tantos inviernos la vida todavía puede empezar. Tal vez ya no seamos jóvenes, tal vez el tiempo nos cambió la voz, pero aún quedan noches hermosas en el mundo para quienes no dejaron de creer en el amor. La ciudad encendió sus luces tras la lluvia y aquel viejo café cambia hasta de color. Me senté en silencio escuchando nuestra canción y tu perfume volvió con el humo y el alcohol. La gente
gente pasa como si nada doliera, pero yo sigo atrapado en aquel verano azul. Una guitarra llora desde un balcón lejano, y tus ojos aún viven bajo esta luz. Juramos no alejarnos jamás, aunque el tiempo cambiará todo alrededor, pero el tiempo nunca tuvo piedad con los que amaron de verdad. ¿Dónde estarás esta noche, amor mío? Aún escuchas las canciones de los dos. Yo sigo conduciendo junto al mar vacío, mientras cae el sol donde empezó nuestro adiós. La ciudad sigue viva después de tantos años, pero mi corazón no aprendió a olvidar. Hay personas que pasan una vez por tu vida y se quedan para siempre sin regresar. Mis amigos dicen que debo enamorarme, pero nadie reemplaza una mirada así. Todas las conversaciones suenan tan vacías, nadie entiende el silencio dentro de mí. Algunas noches la lluvia golpea mi ventana y siento mi juventud desaparecer. Solo quedan cigarrillos y café frío y recuerdos que no quieren envejecer. Si algún día vuelves a esta vieja ciudad, pasa por el café bajo aquella luz dorada. Tal vez yo siga sentado en el mismo rincón, fingiendo que aún no te he olvidado. La ciudad sigue viva después de tantos años, y el mar todavía canta nuestra canción. Finalmente entendí lo que más duele en la vida, es amar a alguien después de decir adiós. Hay personas que pasan una vez por tu vida y dejan el corazón latiendo para siempre. La avenida brillaba después de la lluvia, los taxis cruzaban la noche sin mirar, y yo manejaba despacio entre recuerdos, como alguien que no quiere llegar. Entonces vi encendido aquel viejo café donde pasábamos horas viendo amanecer. El mismo humo flotando en las ventanas y la misma canción difícil de entender. Entré buscando refugio del invierno, pero terminé refugiándome en tu voz, porque incluso después de tantos años, todo en ese lugar hablaba de nosotros dos.
La mesa del rincón seguía vacía, como esperando nuestro regreso otra vez. Y el corazón comenzó a dolerme despacio, igual que aquella noche que te dejé partir. Qué cruel se vuelve la memoria cuando la ciudad empieza a llover. Cada calle te devuelve un nombre que uno juró desaparecer. Nosotros fuimos jóvenes bajo luces amarillas, el mar cantando cerca del bulevar, cigarrillos consumiéndose en la madrugada y dos almas demasiado llenas de soñar. Fuimos noches enteras hablando del futuro, como si el tiempo nunca fuera a pasar. Tú diciendo quédate conmigo para siempre, y yo creyendo que podía cumplirlo de verdad. Pero la vida cambia incluso a quienes se aman, y eso es lo más triste de recordar. Recuerdo tus ojos reflejados en la lluvia, tus manos frías escondidas en mi abrigo, la radio tocando canciones antiguas mientras huíamos sin rumbo por la ciudad dormida. A veces estacionábamos frente al océano solo para escuchar el silencio del mar. Tú apoyada en mi pecho diciendo despacio, prométeme que nunca me vas a olvidar. Y míranos ahora, convertidos en extraños que aún saben amar. Dos personas viviendo otras vidas, pero incapaces de dejar el pasado atrás. Anoche el camarero me reconoció al entrar y preguntó por ti. Sin pensar yo sonreí fingiendo tranquilidad, mientras algo volvía a romperse por dentro una vez más. Entonces comprendí que hay lugares malditos donde el corazón nunca logra escapar, porque guardan intacta la versión más hermosa de quienes fuimos antes de cambiar. Nosotros fuimos la lluvia sobre la avenida, luces doradas temblando en el cristal, dos jóvenes abrazando la madrugada, mientras el mundo aprendía a girar. Y aunque hoy solo quede este último café abierto entre calles cansadas de esperar, cada vez que la noche huele a invierno vuelvo a sentirte respirar. Como esas canciones viejas que nunca envejecen, aunque envejezca la ciudad. Como el amor que sigue viviendo en silencio, mucho después del último adiós.